Juthai rajirao, ang Nandita Barman, Cachar Khura ni phang, dini uli ning sainsi ni graojoma lahi phaibukha, nisi ebo graojoma khe maihi hamjaokha thikhala like, comment rihi, share khlai riya. Ole thise se ang bo khajama maihi, juruma maihi, uli ning hamba hamba khobor laihi, nisi ne sap khlaihi soirima. Bodoland ha Gen Z sarao jadi duha khe ST status ribani jajaoya hi protest khlaibani lugu lugu Assam ni haphai gibin gibin habo protest khlaimani salailaidu. Du phaigniyaba December ni 3 tarik khali Haflong ha Dimasa Student Union jadi duha khe ST ribani jajaoya hi gede rally khlaima thilaikha. Okhali Hasao raji ni khrip tribal community buthu jon gabang jahi protest khlainanglai jadu. Bisingni graojoma maibalai thikhala Silchar habo Dimasarao ni hosom buthu baosi jahi rally khlaima baolaidu. Thiba jare Assam hala 14ta sining ST recognition maiba, bo 14ta jadi ha de Cachar ha Dimasarao sining. Ode Assam Gazette ha de Barman in Cachar thihi rephi dong. Cachar ha de Naga, Mikir, Khasia, Hmar, Lusai buthu de recognize niya. Bonsi de Dima Hasao odehe Karbi Anglong Autonomous Council ha sining recognize jahi dongba. Bonsi council area ha dongyarao sining Assam ha recognition maiba. Olei ning thi labour buthu Jharkhand ha ST jakhabo Assam ha de ST status maiya thaolaba. Juthai rajirao, jing eraha dini Dima phuriya, Dimasa phuriyasarao, Guwahati ha phuriyarao, si eraha dini Dima Cotton University ni baiji ha joma jalaiba, Dimasarao siniya era Jemisarao, Karbisarao, buni mphang, Mising, Rabha, bidi ST Hills ni bidi naba jadu, students jadu, era khrip bo joma jalaiba, bo joma jalaibani karon jabukha, duha ebo recently eraha Assam cabinet ha decision layaba, ebo ST status khe six advanced communities ha rima thihi decision layabani khlaihi jing era joma jalaima galaiba, nisi khrip bo mithinaidu, bo six advanced communities ni hala over 1 crore population jadu. Odehe jing already existing ST ni hala 40 lakh sing jaba. Uli thikhala, bonsi la, jon ning bangdao, bol ning bangdao, khrip jaji bangdao. Jini la, sima thikhala, musi ning bangya, bonsi khe nahadu thikhala. De bonsi ni ST khe, ST status khe grant phaidu thikhala. Jing era bidi phuriyasarao dong, bede bidi, bede gaja effect jama, bo khe ang sama nangjaoba. Bede gaja effect jama thikhala, ST status ni la 15% sing seat reservation dongba dao. University college beren ha. Bo oraha, jing ST Hills jang ST Plain ha divide jadu kho. Oraha ST Plains ni 10%, ode ST Hills ni 5% jadu. Oraha ST Hills ni bangye dao, ode ST Plains ni kisa bangdao. Uli baha, oraha bonsi six advanced communities khe ST Valleys dada bumu riba, bonsi phaidu thikhala, oraha jing 15% ha nadi divide jalaima. Kyunki 15% la already bangya. Dakhna Assam ni Education ode Tribal Affairs ni Minister gedema Dr. Ranoj Pegu Silchar ha phaidu. Dakhna phrong ni 9:30 ha Silchar Kumbhirgram Airport ha sophainang. Ora nising Niutibung Chora ha thanghi Khasi Jaintia ni guest house odehe council office ni foundation stones gaima. Ora nising sainjer ni 12ta ha Jonojati Kalyan Ashram ni hostel inauguration khlaihi 1ta gede Silchar Circuit House ha lunch khlaihi sainbli ni 3ta ha Assam Book Fair khe inauguration khlaihi Sribhumi ni khlaihi baigolangnang.